4 minute baki 3ta tamwi tongo, nahani Brahmon tabuk si sokpai mai okwimang okwimang lengsukha, Anjali nana hinwi mai mui chajakya, tabuk si sokpai phungai khoroksa phai thangkha, o borok phailiya tei khoroksano si rohor sio. Chwng khe nahani oro jotono achuk laijak Brahmon naisingmo naisingmo suno hwnkhe o twi dai tongo botolo. আমি মনে হয় আমাদের তো ভাই লাভ কি, আমি কি বুঝি? তো বহুত কে লাভ নাই। এই, আইলে তুই মুলে আনতে দিগা। আমার দোষ কিতা? অন্য সময় তো দিদা আইয়ে লগে। ও। না, না, ওগুলো শুধু ঘি কি এটা আনছো না? হ্যাঁ, তো লাগবো। আচ্ছা। আদিত্যং বিষ্ণুং ব্রহ্মা যজ্র বৃহস্পতি। ওম স্বস্তি, ওম স্বস্তি, ওম স্বস্তি। ওম আসন মন্ত্রস্য মেরুপৃষ্ঠ সুতলং ছন্দং কর্মদেবতা আসন বিনিয়োগ। নমো শ্রী বিশ্বকর্মা দেবায় নমো নমঃ। ওম এতগন্ধাভূষ নমো নারায়ণায় নমঃ। ওম এতগন্ধাভূষ মহাপদ্ম নারায়ণায় নমঃ। ওম এতগন্ধাভূষে শ্রী বিষ্ণবে নমঃ। ওম এতগন্ধাভূষ পদ্মনাভায় নমঃ। ওম এতগন্ধাভূষে নমো নারায়ণায় নমঃ। ওম এতগন্ধাভূষে শ্রী বিষ্ণবে নমঃ। ওম এতগন্ধাভূষে মাতা লক্ষ্মী দেবীয়ৈ নমঃ। বদিয়া ভিডিও এখান বানাইতেছে। পাখির পেট এদিক থেকে এদিকে, এদিক থেকে। মাথা ঘুরাইতেছে। উপাস থাকলে মাথা ঘুরায়। তারা তো উপাস থাকে। রাত্রে তো পারতো না। তারা বড় সুন্দর সুন্দর। কি তারে? কানা? 400। কিতা গো, হয়ে গেছে গ্যাস? দুইটা কালার। তুই কতবার দিছিস তুই জানো? নাও। এভাবে ধরো, এভাবে। এই, বসো, বসো। দাঁড়িয়ে না, বসে। বুঝো? ওম বিশ্বকর্মা মহাভাগে সুচিত্র কর্ময় দেবায় নমস্তুতে। দাও। একটু অঞ্জলি দিতে আছে। পরিপূর্ণ তদস্তু মে। মাথা লাগান। আবাহন নৈর্জীবনামি ন চ মে কায়েন মনসা বাচা দৃষ্টিত পরমেশ্বরী। হা কৃষ্ণ করুণা সিন্ধু। ভরসিনি, ভরসিনি। Tungphlai tamo wngwi tongkha naidi. 5:30 tamo. Mwtai paikha 4:18 rogo do. 18 4 paikha khe aro ang naiman ta guri mwtai paiduro bo 4:18 tamo khe. Abono olo khe mwtai posa rok bagwi chalaikha. Nogo phaikha, nogo phai ama sakla bwsano charwi tongo hai sini khe ang ri chum rok tisai tailam rok sobai akonwi ri change khai thangkha sono sora. Thangwi tabuk mai che hai khe nahan tei khoroksa tamo wngwi tongkha. Hai kol di sra sra nahan. Hwnkhe sanja bo wngkha yang ama tabuk 7ta isi sok sinai, 5:30 tam phaikha ba. Sakla kisa bisa sono talang berai dogan. Hwnkhe sanja rok parokhe to sono sono thang achugwi tongwi nai bono twi. Ama khe kisa para berai hainai tang khe nog nukha nang aro oko Brahmon nai thangmani bok nogo thangnai hwnkhe yang tei kaisa borok nokni swng tei khoroksa nogo bok nogo khe tini Monsa puja bo rwo, tai Biswakarma puja rwo. Monsa puja khe borok narwkjak tongmani ta mansa khaijak tongmani. Duita mwtai. Babano kisa berai twi haikhe na phone no chajori kalangai thangna. 8:30 tamwi tongo ko. Phaikha ang oro bong nogo suno song nogo ama khon khe thanglaikha ayang ang khe tei thangliya. Yang jotono achuklaijak khichiri chalainai chalai tongo achuk kok sanai sai tonglai. Horo hinkhe khichiri tei phol phosari, phol phosari swkang rwi pokhe khichiri. O ta joto nahani bo hinkhe ang sakla bwsano nahani tongo sakla bwsa bono lo lo nahani tongo. Ama sok bai khe ama baksa phai paikha ang sakla bwsano twi ar Mister Singh bai khichiri twi haikha bo tei okholiya bo hai hinwi oro khichiri bai gate twi haikha ta neramis mui. Tei ang khe to chaya kha ang tabuk teisa thangpinai yang thutai rok bukhai thutai rok khai paikha bisna ta ang sakla bwsani bagwi oro songwi nokha ama buai kha. Thanda wngkhe ama sakla bwsano cha rwnai aro nana o phaijak. Nana o khe etokon tongmani chini nogo. Tei bo film thepai kalangmani film nai tongmani. Tabuk nana bai thanglai sinai hor bo wngkha. 9:45 tamwi tongo. Lekha phaio ko nana bai ang aro achuklaijak. Borok temne porikha no hoi baikha. Hingkhe khichiri kisa short wngnai haio tabuk boksajak. Hwnkhe tai thangsi wanta. Tak tamwi tongo 12:31. Hingkhe wngkha ri chumurok subaiwi twirok tukui ready wngwi tabuk thangwi tongo. Miya to Biswakarma puja thangkha, tini khe next day. Tini di borok bong nogo chini full family ni montona tongo. Miya babun bai posot tongmani borok nokni. Ang tabuk thangkha kisa misa kamrok khai riyano. Ar Pinky bai bisano saka. Pinky khe thas thangkha 11:30 dige. Ang bo aro tongthok ta. Nogo phaikha. Sakala twi tukurkha ama chari sini. Mister Singh phaikha khe Mister Singh bai Gautam da phaikha se tei khoroksa driver khe bongno mairok rwi twi tugui kha ta twi chum suk. Pinky bo nahade. Bong aro si songna aro kai tongo. Watwi wai tongkha mar kheno naidi ko. Kaisa tamna nai tongo beskuni sai bwsai tabuk chwng chana nachuk laikha oro. Pinky, Ruma, hingke Sunun buma hingke mai bugui chanai. Mai bo sukha khe bwsai tamna nai tongkha. Abono mai chana achukha dal, beguni, moso nai chana start khaikha tabuk. Sarbo, sarbo, sunma sarbo anna. Amungsa nakha ar mo hinkhe tokni katuk twi ethek bwkha buskui jeba ani favorite. Jotono swkang chai ang khe oro achugwi tongkha aro thwi tabuk Ruma bai Pinky khe tabuk se mai chabai yak suna thangkha aro ko jethi bai nana hinkhe khokjik kok nana borok khe yang nok bisingo chai tonglai andra gundra current bo kwrwi. Ang mai chawi uko kanai no twi haikha ta watwi sarikha haikha ba. Tabuk khe ama thangwi tongo kanai no bamwi. Ani sakla bwsa khe oro ama thana nai tongmani nini sakla no ready rok khai khe ang mai se haikha ba kisa jerai gra na. Ama no saka ta nwng thang sok di. Ama tak thangwi tong. Baba bai Mister Singh khe thangliya. Bo hinkhe gari twi okhorjak, ar babu hinkhe tabuk watwi sari si bazaro thango. Ayang phone khai tonglaikha manwi rinani. Babu ang no phaina swkang thangkha ta, watwi ni okhorwi maya khe watwi sarikha. Chwngbo mai chabaikha, watwi bo sarikha. Phaikha ta. O ma, tabuk thangya kho baba, olo thangani bok nogo, baba phaikha do. Kata kuti bai bwsakha. Phaiya diba yathek, totra bwkha buskui, abo to nono phunukha, aboni pore khe mangso, mangsoni pore tabo tongo tok, tokni pore tongo payes hwnkhe ba. Tok tang chaya, payes simi chakha to, omo tam, tam ba ma, ma go, o ma, ang thaklo, thak tam hin, o ma go, kamna naithok, o ma ma. Bini nana je bono khibi thangkha, sai mokha, sab tam hin babu, sab tam hin. O ma go, ani baba no, ani baba no sab tam hin, sabo, sabo, sab tam hin mama. Mata, sab tam hin. Ha, takla ne. Hega tho. O video no oro no pairi sinai, tei kaisa kwtal vlog twi norok bai dotiri malai phiyano, jotono tata.